Azul fell-awen, aql-aɣ ɣer tizi, qrib d 25 yunyu, urǧin ad tettun Yiqbayliyen, d ass n tmenɣiwt n Lunas Maṭub, ɛad zrin fell-as 25 iseggasen, tis rebɛa n lqern. 3S Événements Canada tusa-yas-d yiwet tekti acki-tt mliḥ mliḥ, tnecd-d ar Kanada Ḥamid Maṭub. Ḥamid Maṭub d yiwen unaẓur yellan akka tura d aqbur, nezmer ad t-neḥseb d aqbur, acku 40 iseggasen n tẓuri icebḥen i ɣ-d-iǧǧa. Ḥamid Maṭub, ad k-id-teslam, d isem daɣen icudden ɣer Lunas Maṭub, acku ittili-yas. D Lunas Maṭub i d-ijebden Ḥamid Maṭub s annar-agi n ccna, imi d netta i yellan deffir usufeɣ n uḍebsi, ayen umi neqqar zik tasfift neɣ la cassette-ines tamezwarut, A tulawin d warrac, di 83, 83, 2023, d 40 iseggasen zrin, i sin akin isferḥen-aɣ-d Ḥamid s 14 n yiḍebsiyen, qrib yal sin iseggasen, tlata neɣ rebɛa, tikwal xemsa, isufuɣ-d akkaki aḍebsi, akka i t-id-tettwalim akkaki, la discographie-ines teǧhed mliḥ mliḥ, ad tettwalim akka yakk isental neɣ izwal n les disques-ines. Ad nawi ameslay, nekni d Ḥamid Maṭub, yellan daki di Kanada, umayna. Azul fell-ak a Ḥamid. Azul a Racid. Tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi-inek. U tanemmirt i TQ5 i ɣ-d-iɛerḍen. U tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen. Voilà. Akka, Ḥamid, ad iliɣ di ttiɛad yid-wen ass n ssebt-agi, 17 yunyu, di Montréal, ɣef 8, di tzeqqa Le Château, tessnem-tt akk tura, tezgan di Jean Talon. Akken daɣen, ssmana n mbeɛd, yiwen wass qbel kan usmekti n tmenɣiwt n Maṭub, d 24 yunyu, ad yili di tɣiwant n Lkibak, wen-d-yefk Ḥamid ttiɛad dinna di tesdawit n Laval, di tmeɣra tis snat. A Ḥamid, nekkini ad bɣiɣ ad tili tadwilt-agi-nneɣ d askasi, d aqeṣṣer, ad tt-id-nawi akk ciṭaḥ ciṭaḥ, ad nawi ameslay ɣef kullec. Tazwara, a wi yufan, ad ɣ-d-iḥku Ḥamid amek i d-yusa s annar n ccna. Ḥamid d win, wigad ur neẓri ara, i d-yetturebban di Lezzayer tamanaɣt, maca iḥemmel mliḥ tamurt-is, yezga yettruḥ ɣer tmurt-is, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ akka fell-ak, am akka cwiṭ, Ḥamid, qbel ad nruḥ iseqsiyen. Azul fell-awen, azul wi ɣ-d-yettwalin akk lawan-agi, TQ5. Tanemmirt i tikkelt tis snat ɣef leɛraḍa-nwen. Ḥamid Maɛṭub d win i yebdan ccna les années 80 ɛla kulli ḥal, meɛna tasfift tamezwarut xedmeɣ-tt en 1983. Ad d-smektiɣ belli tasfift tamezwarut-inu d Lwennas-nneɣ, ad t-yerḥem Rebbi, netta i tt-yefkan, netta i tt-yekkumpuzin. Au même temps, yexdem xemsa les duos, di setta tuɣac i d-yefka, yexdem akked-i xemsa les duos daxel. D tasfift i yelḥan mliḥ mliḥ. Yuɣal syenna, 84 xedmeɣ tayeḍ, 85 xedmeɣ tayeḍ, armi ssawḍeɣ 14 iḍebsiyen s ugad-agi i d-ssufɣeɣ, ad d-yeffɣen ussan-agi, di 2023. Donc, akken qqaren, 83, 1983, 2023, 40 iseggasen, mačči d ayen ara d-ḥkuɣ kan di tedwilt. Aṭas n temsal, aṭas, aṭas tmucuha i yeḍran, aṭas i jerrbeɣ, aṭas i walaɣ, aṭas i lḥiɣ. Voilà, donc aql-i tura zdat-k. Ma yella kra isteqsi tebɣiḍ, aql-i ɣur-k. Tanemmirt-ik a Ḥamid, ad k-id-teslam, 14 iḍebsiyen seg umezwaru i s-d-yexdem Lunas Maṭub i d-yezwar deg umeslay, 83 win umi isemma A tulawin d warrac, alamma d sin akka ineggura d-iffɣen qrib, Iminigen, yesɛa sin iḥricen, volume 1 et volume 2, 14 iḍebsiyen, nawi akk ahat ciṭaḥ ciṭaḥ ameslay fell-asen. Tura, uqbel ad nruḥ s iseqsiyen s lqat, a wi yufan ad nebdu kan, ad nerẓ asalu s yiwet tezlit i ɣ-d-textareḍ, d anta ad nawi akka a Ḥamid? Ma ulac uɣilif ad nawi Iminigen, taqsiṭ Iminigen d waḍ acu yeḍran ussan-agi di tmurt. Aṭas i yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad iṣebber Rebbi imawlan-nsen, surtout lǧiha-agi n At Wasif, umi ara ssiwḍeɣ sslam d ameqqran. Tizlit-agi xedmeɣ-tt nekkini i yiminigen umaḍal, yeɛni du monde. Mi d tin yeɛnan tamurt-iw daɣen-nni. Ḥekkuɣ di tezlit-agi, d acu n tmara i ten-yerran, d acu i ten-yeǧǧan ad zegren lebḥer, ur cligen ara di lmut, awi-d kan ad zegren lebḥer, ur d-ttuɣalen ara ɣer tmurt-nsen. Donc, c'est un grand, grand problème i yellan di tmurt-nneɣ wala di tmura n medden. Nekkini di tezlit-agi, ad tafem ayen i d-ḥkiɣ dans quatre couplets, acimi i d-tzegren medden, acimi i ttaǧǧan tamurt-nsen, acimi i ttaǧǧan imawlan-nsen, ad zegren lebḥer msakit, wa yewweḍ-d, wa ur d-yewwiḍ ara. Sḥassfeɣ aṭas i yečča lebḥer, lameɛna imdanen ur ttḥebbiren ara, ur ttxemmimen ara ɣef wannect-agi, zegren akken yella lweqt ad t-yezger bnadem. Donc, ad d-nsel i taɣect-agi, slet-as-d mliḥ, u fket-as tameẓẓuɣt, u slet i imeslayen ara d-iniɣ. Ata, akka i d-yenna Ḥamid, ttxemmam-nneɣ ad iruḥ wigad akka i ɣ-iǧǧan ussan-agi n At Wasif, d ilemẓiyen ruḥen ad zegren lebḥer. Ayen meqqren lḥerraga tewwi-ten lmut, ttxemmam-nneɣ ad iruḥ ɣur-sen yakk wigad i yewwi yečča lebḥer. Ihi, ad s-d-nsel iminigen n Ḥamid Maɛṭub, qqimet dinna. D acu ten-yeǧǧan lebḥer ad t-zegren, ad t-zegren s teflukin, di lmut ur d-clan, akken i d-usa akken, awi-d kan ur d-ttezzin. D acu ten-yeǧǧan lebḥer ad t-zegren, ad t-zegren s teflukin, di lmut ur d-clan, akken i d-usa akken, awi-d kan ur d-ttezzin. D ayen i uysen, ɛyan feclen, walan ulac tameddit. Izerfan-nsen ttwarekḍen, ma qqimen d tawaɣit. D ayen i uysen, ɛyan feclen, walan ulac tameddit. Izerfan-nsen ttwarekḍen, ma qqimen d tawaɣit. Ulac ibeddlen i yerǧan medden, sima d yir ddunit. F ayagi regglen ɣer tmura n medden, amar ad afen talwit. F ayagi ttinigen. Muḥal ad tbeddel, izad lbaṭel, tamurt gar-asen i tt-tewwi. Agdud icewwel, ur s-ǧǧin leɛqel, helken-t atan d amuḍin. Muḥal ad tbeddel, izad lbaṭel, tamurt gar-asen i tt-tewwi. Agdud icewwel, ur s-ǧǧin leɛqel, helken-t atan d amuḍin. Iɛac di ddel, rran-t d aqel, ma yenṭeq-d i t-yeggunin. Idim i yuzzel, i iruḥen d asfel, imeǧǧed-d tiyemmatin, f ayagi ttinigen. Ur d-iggri usirem, tawwurt-is tzem, tin yeɣran d wur neɣri. Ṛwan yal lhemm, swan yal ssem, s udabu amesbaṭli. Ur d-iggri usirem, tawwurt-is tzem, tin yeɣran d wur neɣri. Ṛwan yal lhemm, swan yal ssem, s udabu amesbaṭli. lbaṭel-im. D yiwen n leḥkem, akken i s-yehwa i ixeddem, d ccetl d-yeǧǧa uṛumi. Aḥlil ma tɣilem, seg uẓar ad ten-tekksem, i lebda ṭṭfen akursi, f ayagi ttinigen. Ur ufin lehna, ṛwan lmerta, tamurt-nni tḍebber aqerru, tijɛel tikurḍa, tmusni tebda, si lwafa alamma d ṭikkul. Ur ufin lehna, ṛwan lmerta, tamurt-nni tḍebber aqerru, tijɛel tikurḍa, tmusni tebda, si lwafa alamma d ṭikkul. Tasuta merra teɣreq di tirga, nezger yak di Facebook. Deg imi-nsen ala siwa tarewla, di tmurt-a tamɛict tfuk. D acu ten-yeǧǧan lebḥer tzegren, tzegren s teflukin. Di lmut ur d-clan, akken i d-usa kan, awi-d kan ur d-ttezzin. D acu ten-yeǧǧan lebḥer tzegren, tzegren s teflukin. Di lmut ur d-clan, akken i d-usa kan, awi-d kan ur d-ttezzin. Ay iminig n umaḍal, ay iminig n umaḍal, yiwwas tallit ad tbeddel, talwit ad tenfu lbaṭel. Yal wa ad yuɣal ɣer tmurt-is, yal wa ad yuɣal s akal-is, yal wa ad yuɣal s akal-is. Atan nuɣal-d, teslam-d d imeslayen igerrzen, d ẓawan igerrzen. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, a Ḥamid, imi txedmeḍ fell-asen. Wigaki, ahat iqḍan asirem n tudert di tmurt, ruḥen armi ttnadin, yal yiwen amek akka ay yezger lebḥer, i wakken ad as-d-yuɣal isirem n tudert. Ḥamid, tura ad nruḥ, awal n Kadex, Lounès Matoub. D netta, nezmer ad d-tiniḍ, il t'a inspiré, ihegga-k tazlit tamezwarut, maca takasiṭ tamezwarut, tasfift tamezwarut, maca mbeɛd akk, ccɣel yewwi-k leḥmala-nni n uẓawan, ɣef truḥ ad tesnulfaḍ kan les deux années qui suivent, deux albums. Donc, ihi, ma nezmer ad d-nini d Matoub qui t'a inspiré, neɣ amek? Dans 1983, ad d-ḥkuɣ, imir-nni les années 82, lliɣ en stage di Lezzayer. Yuɣal yessawal-iyi-d, à chaque fois ma ixeddem tameɣra di taddart, ttruḥuɣ, nxeddem timeɣriwin akken di taddart. Yettawi-yi akk-s xeddmeɣ timeɣriwin. Ma ulac aɣilif a Ḥamid, amek i k-yettili exactement? D arraw n watmaten? D mmi-s ɛemmi, mmi-s ɛemmi. Mmi-s n ɛemmi-k. Voilà. Donc, ulac aṭas n lfiraq gar-aneɣ, llan 8 snin. Ah, ok. Gar-aneɣ. Donc, ttedduɣ ɣer tmeɣriwin yid-s et tout, ḥemmleɣ acu i ixeddem deg uxxam, mi ara icennu deg uxxam. Ḥeffḍeɣ tuɣac-is din din. D'ailleurs, llant aṭas n tezlatin ur umi slin ara medden, des inédits, ssneɣ-tent, medden ur nessin ara. C'est tout à fait normal, parce que u d netta, nniɣ-ak, i d-yettawin, d netta i yeskecmen lfenn-agi di leɛḍam-iw. Nniɣ-ak, yiwwas yessawel-iyi-d, yenna-k: "Acu txeddmeḍ?" Nniɣ-ak, "Ttɣenniɣ bien, c'est une belle voix. Et, ok, acu txeddmeḍ?" Nniɣ-ak: "Ṭixer-ik ad tedduḍ ɣer Fransa ɣef yiman-ik, ad txedmeḍ takasiṭ." Nniɣ-as: "Amek ara ǧǧeɣ lxedma?" Yenna-k: "Iyya kan." Iseḥḥer-iyi, ddiɣ-d. Waw. Asmi ddiɣ, yefka-yi-d takasiṭ deg setta tuɣac. Newweḍ-d ar dagi, yenna-k: "Dans 3 jours, ad nekcem s astidyu." Akken yella lḥal. 3 jours après, dagi di Fransa, i tt-nessekles, deg ustidyu umi qqaren, dans le 17e. Ar win ar, isem-is qqaren, ar Zulixa, Triomphe Music. Ok. D urgaz-is Muḥemmed, umi fag nettsellim. Donc, d nitni i yeṭṭfen tasfift-nni-inu. Triumph Music tettwassen, d nettat i C'est un producteur i yellan di Fransa yettwassen mliḥ. D nettat i d-yesklasen Ayt Mangellat ladɣa, surtout. Irkelli, aṭas, aṭas ifennanen-nneɣ, irkelli ifennanen imeqqranen ɣer-s i xedmen akk tikasiḍin. Nniɣ-ak di 3 heures et demie de temps, nekkini, s umundul, s la voix, bien sûr, Rabeḥ Xelfa s dderbuka, iɛawed ixdem une piste ubendayer, Lwennas yettɛawad deffir-iw. 3 swayeɛ. Waw. 3 heures et demie, yefka-yaɣ-d la bande, zik twalaḍ, d la bande tameqqrant, mačči am tura, tura beddel lecɣal. Tura uɣalen daxel tinas, la clé USB, d-yefk ayen txedmeḍ. Zik d tasfift tameqqrant, ad tt-id-nawi dans une bande, ad tt-nḥader, parce que moi, ma tezgreḍ la douane, les rayons, ad texṣer, et cetera, et cetera. Donc, tenna-ak 3 swayeɛ d nnefs, yewwi-as i Triumph Music, yefka-yas, nɛedda juste à côté, yiwen ufuṭugraf, yenna-k xdem-d la photo, xedmeɣ-d la photo, d'ailleurs, atan sur la photo-nni tamezwarut, lcal-nni xedmeɣ akkenni, d lcal-nni n Lwennas, ukustim-is. Waw. Ixdem-iyi-d akka, iɛelleq-iyi-t-id ɣef umgerḍ-iw, teqqim akken. Nekk si la timidité-nni, si tergagit-nni, si lxuf, qqimeɣ, qqimeɣ, qqimeɣ akken, xedmeɣ-d la photo tamezwarut, même deg studio, j'avais très peur, j'avais le stress, ugadeɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Mais quand même, mi yella zdat-i, voilà, d tizlit i ixedmen un boom, d tizlit i yelḥan mliḥ, mliḥ. D tasfift, pardon, i yelḥan mliḥ, mliḥ leɛwam-nni. Fehmeɣ d akken a Ḥamid imir-nni telliḍ meẓẓiyeḍ aṭas, 19 iseggasen di tudert-is, neɣ akka, di tudert. Xaṭi, 18 ans, 18. 18, voilà. Tulawin d warrac bdun swayes ifassen. Ilaq ad kksen leɛrac, taɣratin tura d lawan. Taɣratin tura d lawan. Yers rruba n ccac ɣer tqas, amɣar ad yedderwec xas anef-as. Rruba n ccac ɣer tqas, amɣar ad yedderwec xas anef-as. D'accord. Ddiɣ ukud, zgiɣ yid-s i leɛwam-nni. Neddukul akkenni, donc selleɣ i ujdid-ines, s'inspirer-ɣ-d beaucoup de choses sɣur-s, beaucoup de trucs si ccna-ines. Yuɣal s 84, yeḍra-d yiwen lamer akken, neqqim ad nettqeṣṣir deg yiwen restaurant deg wasif. Aṭas ifennanen i yellan imir-nni yid-neɣ. Inṭeq-d yiwen seg ifennanen, yenna-yas tura i Lwennas umi yenna, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yas a Lwennas, yenna-yas tura Ḥamid-nwen, atan txedmeḍ-as tasfift i yeddan mliḥ, atan medden tura, aṭas i s-yeslan, aṭas i yebɣa, i iḥemmlen acu i yexdem. I tura, est-ce que d kečč a s-yettaken imeslayen d uẓawan akka qeddem, neɣ amek ara yexdem? Iḍewwer-d ɣur-i, ini akka, nekk yesweɛd-d ɣur-i. Ini-as nekkini xedmeɣ-as tasfift tamezwaru, tura ma yebɣa ad yuɣal d afennan, d netta ara yessefrun, d netta ara yecnun iman-is, ad yexdem iman-is. Waw. Imir, je l'ai mal pris parce que lliɣ meẓẓiyeɣ, u zdat lɣaci-nni am akken d asneḥcam i d-nesneḥcam netta, xaṭi. Au contraire. D asebɣes i d-yefka, au contraire. Voilà. Iba seg imir-nni, s wawal-nni i d-yenna, en 84, la fin 84, nemlal-d nekk akk-s di Fransa. Inna-k, melmi d-tusiḍ? Nniɣ-as, ssmana-agi d-kecmeɣ. Inna-k, d aḥewwas? Nniɣ, non. Nniɣ-as, usiɣ-d ad enregistriɣ. Ismekti-yi-d ass-nni. Waw. Inna-k, tecfiḍ asmi i k-d-nniɣ akken, inna-k, walaɣ tuɣal d azeggaɣ. Am akken tu étais vexé. Inna-yi-d nekkini, non. Akken ad ak-d-fkeɣ, akken qqaren tabɣest, akken ad ak-d-fkeɣ afud, akken qqaren iǧehden, akken ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d afennan, c'est là. Mula c'est pas la peine. Voilà. Wellah, d lkuṛaj-nni. D ameslay-nni i d-yennan, i d-yesṭerḍqen akken qqaren deg wallaɣ-iw, la source n ccna. Dɣa imiren, 84, suffeɣ-d A leɛmer, i d-yeffeɣ Triomphe. Umbeɛd rniɣ-d 86, tinna Tiqbayliyin, Tiqbayliyin, Umaziɣ, Ay aḥḥu yedduqqus. Aṭas, umbeɛd xedmeɣ-d, umbeɛd kul, wa ad xedmeɣ 83, 84, 86, Umbeɛd, ttqirad kul ɛamayen telt snin xedmeɣ yiwet. Armi d ɛwam-agi ineggura, wala d asmi yemmut, xedmeɣ-as daɣen, xedmeɣ-as l'hommage, plusieurs hommages. Xedmeɣ-as waqila setta neɣ sebɛa les hommages i s-xedmeɣ. Voilà. Akken i xedmeɣ l'hommage i Kamal Mesɛudi, akken xedmeɣ l'hommage i yifennanen irkelli, tin anda s-qqareɣ taggara ufennan. Tgerrez mliḥ. Tinna ḥkuɣ-d liḥala ufennan, asmi ara yili ufennan yeǧhed, yesɛa isem, mechur, ad ḍefren akk medden. Ma yella kra yeɣli ufennan, yella kra deg yesxaṣ neɣ meskin yehlek, ad wexxren fell-as medden, ad t-ǧǧen netta d ṛṛay-is, ad t-ǧǧen netta d wul-is d uḥzin. Akka d taggara ufennan, ma yella kra i d-s-yeḍran, ulac wa iqelben fell-as, ar d as-uɣalen imedlen, mi yemmut ad t-id-bedren, mi yecna s sgen yiwen wass, d tagi d taggara ufennan. Ad neqqim kan deg iseggasen imezwura, donc 84 a leɛmer, 86 tiqbayliyin, 89 zgiɣ d uḥzin. Tigad-agi, d toujours Triomphe Musique, neɣ tbeddleḍ axxam usiẓreg? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. 83, 84, xedmeɣ Triomphe Musique. Cfiɣ 86, fkiɣ-tt i Ɛumar Akfadu. Umbeɛd, uɣaleɣ xedmeɣ akked Vidéo Loisir. Daduc, ad irḥem Rebbi. Xedmeɣ akked waqila snat tesfifin. Zgiɣ d uḥzin akked Bdut afus. Ih. Umbeɛd, Bdut afus xedmeɣ-tt akked Barudi, Arezqi Barudi, tagi n Tsellim. Uɣaleɣ-d armi d Zulixa. Triomphe Musique, Awah Awah, akka. Ala, Awah Awah, mačči Awah Awah, xaṭi. Awah Awah, fkiɣ-tt i yiwen, c'est un Marocain. Umi tt-fkiɣ, wala, mačči Disco, quelque chose comme ça. Après, i d-uɣaleɣ ɣer tinna. Taqatt i Nadia, Taqatt i Nadia. Taqatt i Nadia d Vidéo Loisir, d Daduc. Daduc. Awah Awah, d amerruki-agi. Zwaǧ Buḥzin akked Zulixa. Zwaǧ Buḥzin d Zulixa. Tinna amek i tegganem d Zulixa. Lehlak-iw. Lehlak-iw, ur as-d-yeffiɣ ara di Fransa. Ni Lehlak-iw, ni Tadyant-iw. Acimi wala tbeddel teswiɛt di Fransa après. Il y avait plus de producteurs di Fransa. Le CD, il commence à yettmettat, wama di tmurt neɣ di Fransa. Le CD, c'est-à-dire yekfa lawan n CD, c'est fini. Uɣal même ɣelqen irkelli, nuɣal tura, nuɣal ar internet, nuɣal ar Facebook, ar les réseaux. Ar les réseaux, ouais. Voilà, les plateformes numériques. Kul wa tura, mkul afennan yesɛa, smis la page-ines, la page officielle-ines. Mkul afennan yesɛa, smis qqar la chaîne YouTube-ines. Wala anda d-neggra tura. Tura, Ḥamid, ad nefren tizlit tis snat, ma ad nsel, d acu ara tferneḍ? Tella Tayri n tewser. Tayri n tewser, ihi ad ken-neǧǧ akked Tayri n tewser, ad nuɣal ɣur-wen. la gganeɣ ara. Tayri n temɣer tessehbal-aɣ, acḥal i tewɛer ur kkatet ara. Si lḥif d uḥebber teswi ṣṣura, tefka-yaɣ ṣṣer ur la gganeɣ ara. D aḍu n tisselbi ɣef ur bniɣ ara, ay hubb-d fell-i yeǧǧa deg-i tawla. D aḍu n tisselbi ɣef ur bniɣ ara, ay hubb-d fell-i yeǧǧa deg-i tawla. Ya Sidi Rebbi efk-d tawasra, ya Sidi Rebbi efk-d tawasra. Ɣer ccib n leɛmer tezzi-d lemḥibba, ɣer ccib n leɛmer tezzi-d lemḥibba. Tura, keččini tenniḍ-d a Ḥamid, tetturebbaḍ di Lezzayer Tamaneɣt, tamaneɣt dima tamurt tella-yak deg wul, tezgiḍ tettruḥuḍ seg wasmi telliḍ mecṭuḥeḍ, Tawrirt Musa, neɣ akka? Tawrirt Musa akked ar xwali daɣen-nni, Taqrart. D taddart n yemma d'ailleurs, ttsellimeɣ fell-asen. Ok. Ils sont juste à côté. Ils sont à 3 kilomètres n taddart. Am ad d-tiniḍ Leɛzib. Yiwet taddart, Tawrirt neɣ Taqrart, c'est pareil. Yiwet n taddart, ṣṣeḥ. Gar tamawt a Ḥamid, tama-nni-nwen, aṭas inaẓuren i d-tefka quand même, ah. Gar Tizi Hibel, Tawrirt, aṭas, aṭas i yellan, At Xelfun, Tagrara, aṭas i d-tefka, Crif Ḥamani, Zeddak Mulud, Lwi Lwennas, Malika Maɛṭub, Malika Dumran, kečč, Maɛṭub, llan, yella aṭas i yellan, yella Ɛmer Kubi. Ɛmer Kubi, yella Ɛmer Kubi. Yella Maǧid, asmi s-qqaren, ttuɣ-t, ara Tgemmut Ɛezzuz, Ɛacar Maǧid. Sami Lǧazayri, Sami Lǧazayri. Sami-nneɣ, ih. Aṭas i yellan, lǧahenna. Nesɛa aṭas ifennanen i yellan din. Wissen ma d le climat, wissen ma d acu, qu'est-ce qui fait la spécificité de la région-nwen i ccna? Wellah, ma zemreɣ ad k-d-iniɣ. En plus, la plupart nekni nxeddem akken qqaren ṣṣenf-agi n cceɛbi. D ṣṣeḥ, tmalem aṭas ɣer cceɛbi. Ṣṣenf n cceɛbi, ma uɣaleɣ ɣer deffir, akken i d-qqaren, ula d Lḥesnawi, xwali-s, winna n At Lḥaǧ. Donc iɛedda-d Xelwi, asmi s-qqaren, Xelwi Muḥ Waɛmer, isem-is déjà. Lḥesnawi iɛedda-d sɣur-neɣ, u yetturebba-d kra n leɛwam ɣer-neɣ. D'ailleurs, c'est pour ça i yettɣenni Ayt Wakal Aberkan, aṭas, tinna yemma yemma, yettɣenni daɣen Sidi Mḥend Lḥaǧ n At Dwala. Akka, d tidet. Donc, mi d-iɛedda sina, f xwali-s i icennu, f At Wakal Aberkan, parce que ula d netta d amrabeḍ. Ah, ad t-yerḥem Rebbi, bien sûr. Tesɛam Xelwi Lwennas, ɛni kif kif, cceɛbi, yak, aɣerfan, akka. Mbeɛd akka, tuɣaleḍ txedmeḍ la carrière-inek di Fransa, mi d-tusiḍ meẓẓiyeḍ, tuɣaleḍ teqqimeḍ din, ur tuɣaleḍ ara ɣer tmurt, tuɣaleḍ, Ala, ttuɣaleɣ xaṭi, ttuɣaleɣ mkul seggas. Ttuɣaleɣ, ttruḥuɣ-d ar dagi, nniɣ-ak armi d, xedmeɣ dagi waḥed tmanya, sebɛa neɣ tmanya tesfifin i xedmeɣ di Fransa. Yuɣal xedmeɣ kra di Lezzayer daɣenni. Tina n 2009 di Lezzayer, awa, asmi s-qqaren, tina, lehlak-iw, lehlak-iw, lehlak-iw. Lehlak-iw di tmurt, tadyant-iw di tmurt, tagi iminigen di tmurt, zzwaǧ Buzyin di tmurt, hommage i Lwennas-nneɣ di tmurt. Ok. Tigi xedmeɣ-t akk di tmurt parce que umbeɛd, la les studios lhan, y a un très bon son. D'ailleurs, tigad-agi tineggura, nekkini, ttuṛujtriɣ ɣer Farid Yamani, tagi ttsellimeɣ aṭas, aṭas. D netta ɣur ttseǧǧileɣ di Lezzayer. Yesɛa un très bon son. Donc, dinna ɣur ttuɣaleɣ. Voilà. Akka. Akka. Imi d-nudder Meɛṭub Lwennas, imi aql-aɣ ɣef tizi usmekti n 25 iseggasen deg usmi ɣ-yeǧǧa, ihi, taɣect neɣ tizlit taneggarut ur nextar, d tagi d tajmilt i Meɛṭub Lwennas, slet-as-d ad nuɣal ɣur-wen. Qqaren-ak lḥedra ṣṣifa, ṣṣifa Lwennas i tɣemmaṛ. Yettwaɣḍer nɣan-t s rṣaṣ, f tmaziɣt i yettwanṭer. Yenḥaf i iɛeddan fell-as, ulac tin ur t-id-nẓur. Sɛaben tegzren ṣṣura-s, ul-is s leǧruḥ yeččur. Lameɛna ur yegzim layas, ucengu iqeɛɛed-as lehdur. I tmaziɣt yessers lsas, yeggul ur yekni leɛrur. Ay akal ḥadra ṣṣifa, ṣṣifa Lwennas i tɣemmaṛ. Yettwaɣḍer nɣan-t s rṣaṣ, f tmaziɣt i yettwanṭer. Ay allen yettrun mi ara d-bedreɣ Lwennas, ay iles iḥekkun gummaɣ ad ṣebreɣ fell-as. Si lmut-is ula d ameɣbun, gulleɣ i wi yezdeɣ lweswas, iruḥ win i ɣ-issedhun, ar d as-nḥulfu lɣiba-s. Atan nuɣal-d. Ḥamid, a wi yufan tura ad d-tiniḍ, asmi d-iffeɣ yisali n tmettant n Meɛṭub, anga i telliḍ, u d acu tḥulfaḍ imiren? Yeɣli-d udrar fell-i. Dagi nella, dagi akk i nella. Même yemma Ɛelǧiya di Fransa i tella, Malika di Fransa i tella, la plupart la famille dagi. Netta di tmurt i yella. Yella imir-nni netta d Nadia, imir-nni kan i yezweǧ, setta wagguren seg yezweǧ. Ass-nni, le 25 juin, jamais tettuɣ. D'ailleurs, xedmeɣ fell-as akken qqaren un hommage. U Rebbi iqbel-d lebɣi-w. Setta wagguren, même pas setta wagguren seg i yemmut, sɛiɣ-d mmi, d'ailleurs f uẓekka-s i refdeɣ ifassen-iw s igenni, akken i d-qqareɣ di tesfift-nni, nniɣ-as ma sɛiɣ-d mmi ad as-semmiɣ Lwennas. D'ailleurs mmi, isem-is Lwennas. Ilul, acu useggas i ilul? Ilul le 1er janvier 99. Voilà. Donc Lwennas-nneɣ, c'est grâce à Lwennas-nneɣ ma lliɣ ass-agi. C'est grâce à Lwennas-nneɣ ma uɣaleɣ d afennan akkagi. C'est grâce à Lwennas ma lliɣ ass-agi dagi gar-awen. D'ailleurs, 3S Événement Canada ixdem-iyi tajmilt i 40 iseggasen n ccna n teqbaylit, seg wasmi bdiɣ ar ass-agi, quoi, voilà. Donc, nekkini, s timmad-iw, ad as-geɣ, akken qqaren, tajmilt i Lwennas-nneɣ, ilmend 25 iseggasen seg yemmut, ass n 17-agi juin 2023, di tzeqqa, le théâtre Le Château, di, akken qqaren, Saint-Denis-agi, dagi di Montréal, ɣef 8 tmeddit, ad tuɣal tejmilt i nekkini, u nekkini ad as-geɣ tajmilt i Lwennas-nneɣ, d win yuklalen aṭas, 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 ayen i s-nexdem drus, d win i yefkan tarwiḥt-is fell-aneɣ, yemmut f tutlayt-is, yemmut ɣef tmurt-is, yemmut f ugdud azzayri, f ugdud aqbayli, yemmut. D win i yefkan akken tarwiḥt-is ɣef tmaziɣt, d win i d-yeǧǧan isem-is i lebda, d win ur nettu ara, ur ntettu ara, u même lǧil i d-iteddun, akka i d-ismektay, d win umi fkan 23, atan ad d-yernu wis 24, les plaques Lwennas Meɛṭub di Fransa. D ayen i yessefraḥen aṭas, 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 u aṭas n tejmilin ara s-yuɣalen, ama dagi, wa ad d-uɣaleɣ, ama d le 17 juin dagi di Montréal, le 24 di Lquebec, ad tili daɣen le 24 di Bobigny di Fransa, ad tili le 25 di Aubervilliers, u ad ili tejmilin nniḍen daɣen di tmurt, ama di taddart, ama di tmura, irkelli ad as-tuɣal tejmilin. U nekk ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant i wigad as-ixedmen akk tajmilt, u tanemmirt tameqqrant à l'avance i wigad ad d-yasen irkelli ad ḥeḍren i tmeɣriwin-agi. Donc, nekk ad sen-fkeɣ ttiɛad i ṣṣḥab Montréal, le 17 juin-agi 2023, di le théâtre Le Château dagi di Saint-Denis, ɣef 8 n tmeddit, u le 24 juin, gunat di tesdawit n Laval. Oui. Voilà. Donc, tanemmirt tameqqrant i 3S Événement Canada i d-iheggan leqdic-agi. Tanemmirt tameqqrant, ihegga-tt-id i wass n le 17 juin 2023 dagi di Montréal, i le 24 juin di Lquebec, di tesdawit Laval. Donc, ḍemɛeɣ ad d-tasem s waṭas, ḍemɛeɣ ad nesɛeddi, akken qqaren, tameɣra igerrzen aṭas, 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 sɣur-i, sɣur-wen, ad nexdem tameɣra s abaḥan. Tanemmirt a Ḥamid, atan teslam di Ḥamid, si tama-nneɣ daɣen, nekkni ad s-nini tanemmirt aṭas, aṭas i 3S Événement Canada, i d-iheggan tajmilt-agi i Ḥamid Maɛṭub. Akka i t-id-isem Ḥamid, si tama-s netta daɣen, d tajmilt aya unaẓur-nneɣ ameqqran ara yeǧǧan 25 iseggasen ɣer deffir, Lunas Maɛṭub. Ttiɛad ihi ɣef mertayen, ass n ssebt-agi, 17 yunyu, ɣef 8 di tzeqqa n Le Château i d-izgan Jean Talon Bélanger, di Saint-Denis, gar Bélanger akked Jean Talon, tettwassen mliḥ tzeqqa-yagi. Tura, daɣenni, ssmana mbeɛd, 24 yunyu, d ass aɣelnaw n Lkibak, daɣen, yiwen wass kan uqbel asmekti n tmettant n Maɛṭub, ad yili ttiɛad yid-wen daɣen i Ḥamid Maɛṭub di tesdawit n Laval, akka i tettwalim tanazzalt-agi neɣ l'affiche-agi, ɣef 8. Ǧǧiɣ kan tura ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura, Ḥamid. Ad uɣaleɣ ma d ɣur-k, akin tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍ-agi-inek. Tanemmirt i TQ5 i d-iɛerḍen, bien sûr, tanemmirt tameqqrant. Ttmenniɣ-awen afud igerrzen. Ncallah akken qqaren, ad teǧǧuǧgem. U tanemmirt i wigad i ɣ-d-yesmuqulen akk lawan-agi, sur TQ5. Ad wen-fkeɣ ttiɛad le 17 juin 2023, di tzeqqa le théâtre Le Château, dagi di Saint-Denis di Montréal, ɣef 8 n tmeddit, aset-d s waṭas. Tanemmirt tameqqrant à l'avance. Et le 24, daɣen ad d-smektiɣ ṣṣḥab le Québec, le 24, ad tili daɣen tejmilt nniḍen, le 24 juin, di tzeqqa neɣ di tesdawit Laval, di Lquebec, ɣef 8 n tmeddit. Aql-i ttraǧuɣ deg-wen, anṣuf yes-wen, tanemmirt tameqqrant. Ih, akka i d-usa ɣer taggara n tadiwent-agi d-isman akked Ḥamid Maɛṭub, ad ken-ǧǧeɣ tura ad teslim i tneggarut, tezlit taneggarut ur d-nefren gar tigad i d-iffɣen, ad d-iffɣen d timaynutin, Abandu, i si ad nemlil tadiwinin nniḍen, d inaẓuren nniḍen, d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. D acu yi-wwin ad ḍefreɣ zzin ay amraɣ-iw? D acu yi-wwin ndemmeɣ ayen din ay ṛṛay-iw? D acu yi-wwin ad ḍefreɣ zzin ay amraɣ-iw? D acu yi-wwin ndemmeɣ ayen din ay ṛṛay-iw? Lliɣ bxir, d bu tlelli am ṭṭir yella deg wawal. Ḥemmleɣ zzhir, d wanda yella llir yak d aḍebbal. Lliɣ bxir, d bu tlelli am ṭṭir yella deg wawal. Ḥemmleɣ zzhir, d wanda yella llir yak d aḍebbal. Yejbed-iyi lḥir yellan gar ddkir akked uzzal. Ur fhimeɣ ara isir wasmi ssneɣ m leḥrir ul-iw imal. D acu yi-wwin ad ḍefreɣ zzin ay amraɣ-iw? D acu yi-wwin ndemmeɣ ayen din ay ṛṛay-iw? D acu yi-wwin Ɣas siwa di tilifun. Yesgag ifassen-iw, serreɣ leǧwab-iw f idurar n leɛyun. Ǧǧiɣ ccɣel-iw, yesɛeddi ɣas siwa di tilifun. Yesgag ifassen-iw, serreɣ leǧwab-iw f idurar n leɛyun. Beddel tikli-w, yula d leḥbab-iw tihin rennun. Iɣab yiḍes-iw, smuzguteɣ i wul-iw yeswa lɛafyun. D acu yi-wwin ad ḍefreɣ zzin ay amraɣ-iw? D acu yi-wwin ndemmeɣ ayen din ay ṛṛay-iw? D acu yi-wwin ad ḍefreɣ zzin ay amraɣ-iw? D acu yi-wwin ndemmeɣ ayen din ay ṛṛay-iw? Aql-i buṣaɣ, di tqillat tuqaɣ am umergu. S wakubleɣ, amek ara xedmeɣ a deɛwessu? Aql-i buṣaɣ, di tqillat tuqaɣ am umergu. S wakubleɣ, amek ara xedmeɣ a deɛwessu? Ar ttnumeɣ, d ayen i tezdeɣ deg wul-inu. Ar tt-ḥemmleɣ, ur zmireɣ ad tt-ǧǧeɣ xas d